Nilip constituency keparlo Chokihola havar along nongnam kachethang tong Kalioni mate Phonglangso alangroi akhoi puta pen Chokihola Pangri Kro arong Langprodingpi picnic spot along an kilometer 3 lahelo. Langroi suding KAAC CEM Tuliram Ronghang pen rafting asai kedeng. Bangso ahut EM Surjo Rongphar, EM Lunsing Teron, MAC Pobitro Rongpi pen ke-ongdung atum chetongdun. Akhoi puta pen Langprodingpi picnic spot pen Phonglangso alangroi suding kelong lapen chek kaipho aphan telong pen kachelo avarsai kemesen adim do pura kedamtang apor ahut pen KAAC CEM aphan birta kepali ateng pen kedamtang Chiti niphai 29 arni KAAC CEM Ronghang ahin pen rafting padopon. Prapjin pen arji kiding aphan Langprodingpi picnic spot kepaman vekji aphan sai dengpon serakpo lake alam pen chot kali, akam pensi kadokave aphan kepatheklongji aphansi isi pen isi asai amut dengponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Keviji aphan si netum bor-ipon bomlo. Lasi Samson, netum penan laso neli pini methang laso group pen isi neli methang kamatha ponlo, lasi laso kamatha prekjak asonsi neli ta theklonglo laso asai angdeng ke, lasi laso kapechunji aphan ke mo nanglitum alam pen kele akam si kapeklangji aphan bor-ipon. Lapen hala all neli view. Chokihola angkang Langprodingpi picnic spot along isi kejui kelang meme la-anchot kalisi telong pen kachelo adim Borpung Tarapung kacheleng atovar non Durga Puja aphi lote tovar kaselam chengphitpo. Laso atovar tangdet aphi kangpu ahut Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan vansi laso adim kepaklangji pusi KAAC CEM Ronghang pen ningjepon. Prekjak asai angdeng isi theklong, North East along ke nangtum chiniji, laso telong pen kejui. English pen pulo lake rafting, mane kachelo. Lasi hala kachelo pulo, la kachelo lake angsong kangluji. La langsun along lok si kang, abiang lok si nangkesunji. Laso nangkesunji abang ke ladak Meghalaya pen cheng, pen lapen Meghalaya pen dolo, Arunachal dolo, la hini pen ke Assam along ke dak Karbi Anglong. Lasi laso kachelo, laso kejui aphan, mane la along aprek aprek hong pen kira atum aphan, English pen pulo ke rafting, adventure pusi pulo hala, la langroi langlong pen langsun laso kejui. Laso aphansi kapachethangji aphan, promote-ji aphansi laso ke ba. Lasi neli kamatha abang ke ladak Borpung Tarapung atovar non la puja aphi cheng, laso cheng pen tangdet aphi, laso tangdet pen aphi laso tovar kangpulo Chief Minister aphan van pen laso atelong langroi suding kapejunji aphan, laso rafting adventure laso kapelangji aphan alangli ke non ke million do future si, 20 million do plus. Lasi future heno lapen ke labang ke Facebook ke dopiklo he. Lasi hala ke pirthe amonit atum ta chinipo. Lasi alangphan kevanji apotsi Karbi Anglong ta isi Assam along, North East angbong ba India along lason Karbi Anglong adu pu laso kapachethangji aphansi alangphan ta kevanji aphan neli mo pen mathabo. News report, KATV News.